odi, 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 mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a bakana disi, a sonde bakana disi tapu Radio Guya Konfo. Mi nen na Gino Vient, èn mi e bari un alamala tide fu kon na oso fu arki a program disi. Tide un no abi eigenlijk wan topic san un o taki, ma un o taki tapu, un o taki abra iniwan sani tide. Fosi mi go doro, mi wani bari ala sma wan bigi odi. Paraman, Koroman, Nickerieman, Saramakaman, tapusei sma, Kownaman, iniwan sma san mi no bari odi, mi e bari un alamala ya fu ya ete wan bigi odi tapu a dei disi. Un no ben de wantu wiki, maar wegens omstandigheden tide un de baka. Èn mi e bari ala sma, of mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari tide. Èn ala sma san ben abi dede ini famiri, mi e kondoleri un ala sma anga lespeki, anga den sma fu siki, mi e taigi un beterschap tide bakana. Un sa wan 2016, now un de ini wan 2017, wan nyun ten, den wetiman taki, ma a de gewoon wan dei. San mi wani taki, mi wani taigi ala sma wan bunbun grani ini a bigi sani san den tyari, e tyari a konfo tori disi go na fesi, èn bribi ini a konfo tori disi. Bika efu yu no e bribi tapu yusrefi èn tapu den bigi sama fu yu, dan yu e misi wan sani ini yu libi. A no de so taki na a tori disi a wan tori fu kibri. No wan sma no e kibri den bribi, èn iniwan sma san e bribi tapu iniwan sani den wani bribi ini, den mag, dati na yu recht, èn no wan sma no kan kon na dati. A no trobi ini san yu e bribi, efu yu e bribi ini Christianity, ini Hinduïsme, efu yu a wan moslim, efu yu a wan Jew, efu iniwan sani san na yu, san yu wani taki yu e bribi ini, yu mag bribi. Efu yu wani bribi tapu wan popki, yu wani bribi ini wan buku, yu wani bribi tapu wan tiki, wan postu, dati a yu bribi. No wan sma no mag kon fasi a sani dati. A station disi un no e kosi no wan sma, un no de fu kosi no wan geloof, iniwan sma abi en eigi denki san a e denki ini en ede. Ma san mi wani taki taki, wi san e bribi ini a geestelijk geloof, kon taki geestelijk geloof, want son sma no sabi a geestelijk geloof srefi, san a inhoud fu a geestelijk geloof is. Wi e taki konfo, trawan e kari en ala sortu nen ini a geestelijk geloof fa tra sma e kari en. Yu abi den wetiman abi den geestelijk geloof, den Hindu. Iniwan sma abi en geestelijk geloof. A de, iniwan wan ras, kon poti en, abi en geestelijk geloof. Ma son fu den e kibri en, son fu den e du en openlijk, leki wi blaka buba, wi e du en openlijk. In het verleden un ben kibri en bika si, a ben de so taki den wetiman no ben lobi a tori san wi ben du, èn den ben suku, èn ben poti, efu den feni sma san e du a tori, den poti den sma a strafu. Daarom un ben kibri kibri go a bakabusi fu go du a tori disi. Ma tide van de dag, a geestelijke sani, a konfo sani, den man e taki fodu, ma a no fodu, ma a na geestelijke geloof. Den man e taki konfo, trawan e kari en a fodu, trawan e kari en afgoderij, ala sortu nen den gi en. Son leisi sma e gebruik wortu fu, dus fu demonans, of so poti sma na ondro, e meki sma firi takru fu densrefi, dan den gi ala sortu nen ini a grontapu fu just meki wan sma mandi, yu sabi toch, maar yu san abi yu bribi, yu no mag mandi tapu iniwan sani san wan sma taki, just figi en ondro wan figi futu. Tide mi no abi precies wan topic fu taki, ma mi o taki abra pikinso over wan sani san de altijd tussen sma san no sabi te konfo bari den ede, of den si moeilijk den, of son leisi den no sabi pe den mus go, of son leisi den no kisi na ini den oso, den mama, den p'pa no taigi den noti abra den sani disi. Ma dan later te den kon moro bigi, dan den si taki den miti wan lo sani san den no man sabi san den sani betekent. A bigin fu a kulturu disi, kon taki, kon mi taigi unu, a geestelijke wereld, a fodu sani, a konfo sani fu wi Sranan sma. A konfo sani disi, a ben de bifo, bifo, kmopo te na Afrika. A rutu fu a man disi na wan presi na Afrika den man e kari Benin. Yu sabi toch, dape a presi, a sani disi, a rutu fu en de. Yu sabi toch. Dan a man go a Tongo, dan go na Ghana, abra ini ala den Afrikan kondre. Mi ben taki a sani kmopo na Benin, a bigin fu en na bigin, ma a no bigin a Benin, Benin a kmopo. A kmopo na Tongo. Tongo na a rutu fu en. Son sma e prakseri na Benin a de, ma mi kon fowtu sani, a no ben de Benin, a na Tongo. Tongo dan abra go a Benin, na Benin abra go a Ghana. Èn tide a de abra heri grontapu. You know, a geloof. Èn ini stam ini Afrika, rutu, pranasi, abi en eigi sani, en eigi konfo sani. Den abi verschillende konfo. You know, son sma e prakseri taki a konfo sani na wan sani. No, a de verschillende, different sani. A no wan. Èn son sma e prakseri taki, you know, efu yu go na Ghana, of yu go a Tongo, of yu go a Benin, yu o si wan kromanti. Èn dan a kromanti dati, yu o si taki na wan heri tra sortu kromanti. Èn yu abi ala sortu konfo, yu sabi toch. Yu abi verschillende nen, den nen furu. Daarom te wan sma e taki a sabi about konfo, mi o taki taki yu o sabi kande wan pikoto pikoto fasi nomo. Want a konfo na a geestelijke wereld a bigi, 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 bigi. San wi sabi na pikinso san un sabi. Leki wan koro ai fu te wan yu abi wan saka aleisi, wan 5 kilo saka aleisi, yu abi lo wan korokoro ini en. Un na un sabi wan nomo, wan fu den korokoro aleisi, san un sabi. Un no sabi ala, bika a geestelijke wereld bigi, bigi, bigi gevaarlijk. San mi o taki tide na abra, te wan sma de, dan a go na wan prei, wan konfo bari na en ede. Taki sensrefi, a skreki, a de a bruya. Yu sabi toch, meeste geval, son leisi yu kan go na wan prei, son leisi dan oso gewoon a konfo bari yu koko. Of son leisi yu kisi wan boskopu, yu si wan sani ini, yu kisi wan dren. Dan yu no sabi san na a betekenis fu dren. Of kon taki konfo bari yu koko, dan yu no sabi moro san yu abi fu du. Son sma e libi en. Èn mi o taigi un dya, efu wan konfo bari yu koko, betre yu go aksi, yu go a waka, go luku san na san san bari yu koko. Wan sani no kan bari yu koko dan yu no sabi sani. Yu abi fu sabi sani. Bika yu kan abi taki a wan pikinman bari yu ede, of wan famiri sani bari yu koko, of sani. Yu wani sabi, yu wani meki sabi taki san bari mi koko. San na san disi. Want efu yu no go du ondrosuku, son leisi a de so taki yu no abi fu go, ma san mi o taki, a moro bun yu go luku sani, omdat san, kande a wan pikin sani, kande a wan bigi sani. Èn wan sani mi o taki tu, wan lo sma no sabi, hè, taki te wan konfo bari yu koko, Dat betekent, pe a konfo ben de, kon un taki, kon un e kari en a posu fu a konfo, kon un taki a ben de a busi, of a ben de a watra, of a ben de a loktu, of a ben de ini wan presi, a ben de tapu wan sneki, of a ben de wan bon postu. Winsi pe a ben de, te a bari e koko, dat betekent a mopo na en postu kon, kon na yu. Dat betekent yu na en postu. Yu tron en postu now. A teki yu, yu na en postu. Daarom a de frantwortu, yu mus teki a frantwortu na yu tapu, go luku san na en. Yu sabi toch? Want san na sani, te wan konfo bari yu tapu, dan yu no sabi fa yu mus go om anga konfo, dan meeste geval yu e kisi probleem. Èn fu no kisi probleem, te mi e taki probleem, a no taki bigi bigi probleem taki, you know, san o sanga yu. Yu o waka pikinso bruya bruya kan de, of yu o kisi boskopu, dan yu no sabi san a boskopu e betekent, want a man o taigi yu wantu sani taki, ei, yongu, mi wani wan pangi, of, you know, mi wani wan dringi, yu kan bai wan dringi gi mi. A man taki a man wani dati, yu musu, a man taki, kan yu bai wan dringi gi mi, kan yu bai wan sigara gi mi, kan yu bai wan pangi gi mi. Yu sabi toch? Dan efu yu opo go luku, dan te yu doro fesi wan obiaman srefi, dan a obiaman o leg yu uit precies san mus pasa. Efu, you know, yu mus wasi watra, of yu mus go poti wan tangi, of iniwan sani. You know. Èn son leisi a kan de so tu taki a man taigi yusrefi san yu musu du. A man kan sori yusrefi taki, a konfo kan sori yusrefi taki luku, go du so, go du so, dan mi de. Ma son leisi son sma no man ferstan den boskopu, dan yu abi fu go na wan sma. Ma efu yu e ferstan den boskopu, efu a boskopu kon krinkrin, dan meeste geval yu no abi fu waka go na wan bonuman. Omdat san ede, a no abi fanowdu. Efu a konfo taigi yu luku, mi wani wan watra, wasi mi anga soso soso, Gado o taigi yu precies anga soso sani, o tyari go waka go piki den wiri. Èn o taigi yu den sani san mus go ini a watra. Meeste geval a e pasa, ma son sma no e luku denki den boskopu san den kisi, no e luku bun ini den boskopu san den kisi, dan den e meki a tori dati pasa. Èn dati e pasa, dan den musu go na wan bonuman fu go pai wan bonuman fu du ala den tori disi. Maar in de meeste geval yusrefi kan waka du den tori disi. Èn te a konfo disi mopo kon na postu, dan a man wani taki pe, a no taki a man wani, ma yu mus sabi taki pe yu e don, dan yu musu, dape mus krin. Yu sabi toch? Want so a man de, so a man de, dan a man wani taki pe yu e dodon mus krin altijd. Yu sabi toch? Èn yu sabi taki pe yu e sribi, pe yu e poti ede a neti mus krin. Yu mus hori a presi dape krin èn yu mus de wan fasi san a man e sori san yu mus de. Son sma e prakseri, ya, disi na bigi bigi sani, mi no e dyugu anga den sani disi, ma son sma no e denki son leisi èn taki son leisi don sani nanga den mofo. Daarom yu e si son leisi taki den abi wan lo problema na ini den libi. Èn un mus ferstan taki den konfo san Nana Tata seni, e seni kon gi unu. Fa yu geboorte, yu abi wan yorka nanga yu. Wan sondro a yorka yu skin na noti. Èn dati na a bigin fu a geestelijke werk de dape. Direct. Èn son sma no sabi a sani dati. Son sma e prakseri, a, mi no e bribi ini a geestelijke werk, mi no e bribi ini konfo sani. Winsi yu no wani bribi ini en, yu na part fu en. Want yu, wan yorka na yu. Yu sabi toch? Want den man e taki, efu yu go luku bun, denki bun, taki te yu dede, den man e taki yu ziel e go nanga yu samen, dat betekent na yorka fu yu e waka go nanga yu. Samen ini nanga yu, e go a berpe. Dat betekent yu A yorka, yorka yu. Dat betekent yu de ini a geestelijke wereld. Winsi fa yu wani poti en, winsi fa yu no wani poti en, na so a de. Yu sabi toch. Èn dati na wan bigi, bigi fowtu san libisma e meki, te den taki mi no e bribi ini konfo. Winsi yu no wani bribi en, yu de ini en. A no trobi suma na yu, yu sabi toch. Want efu un sabi taki na a buba abi wan yorka fanowdu, yu sabi toch, fu libi. Sondro a yorka, a buba na noti. Èn sondro a yorka, yu na noti. Ferstan dati. Èn dati na wan fu den sani san son libisma no e denki, den no wani denki fara, na leki fa den wani go, efu wan sma taigi taki a sani blaw, den taki oké, a blaw, dan den kaba. Ma poti den ede srefi kon denki fa a tori mus de, den no e go, den no wani doro dape. Dan leki fa mi taki, taki te a konfo bari na yu tapu, dati yu abi presi pe yu e don, mus ben krin, mus krin altijd, yu mus tyari yusrefi na leti pasi san yu tyari yusrefi. Èn son leisi te yu go onderzoek tu san na sani san bari na yu tapu, son leisi a kan de wan konfo san ben bari bifo, bifo ini a famiri, èn a man kon baka bari na yu tapu, èn son leisi a kan de na wan konfo san ben wroko. Dan a de wan bun sani fu go luku èn fu poti a tori na fasi fa a musu de. Want yu o kisi boskopu altijd, altijd solanga yu no du san yu musu du. Ini a tra fasi, tra sani de tu, efu wan sani bari na yu tapu, dan yu no sabi san na en, dan yu go fende uit later na wan bonuman, dati a man taki, ei, a sani san bari na yu tapu, a sani san de na yu tapu, na wan sani san yu famiri ben abi na fesi, ben go teki, dan a man dati kon na yu, e bari now tapu yu. Ini a eerste sani yu o denki taki, hei, yongu, na probleem. Maar mi o taigi unu dyaso, son leisi sma e meki sani moeilijk gi densrefi, èn den go denki moeilijk èn denki dondon sani. Omdat san sma poti ini sma ede taki, ei, efu yu famiri abi wan sani, go teki wan sani, go dini wan sani, a wan kunu, den man e kari en kunu. Ma mi no e kari en kunu, omdat san ede, na sani san yu famiri go teki, èn na wan sani san de tapu a grontapu, san de dati yu kan gebruik. Èn efu a sani, so wan sani bari na yu tapu, a moro bun sani yu go kruderi, go na wan bonuman èn meki a bonuman ferteri precies san na sani èn fa a stori disi don anga a tori anga a sani disi èn san yu mus fu du. No lon gi en, want efu yu lon gi en, yu o kisi probleem. Èn a no yu wan yu o gi probleem, na a heri bere, efu yu abi sisa, brada, den pikin fu en, yu pikin, yu granpikin, alamala probleem. A moro betre sani san yu mus du, opo èn meki a tori disi kon na krin èn taki fa ala sani mus waka. Efu yu waka go a wan bonuman san sidon na bangi, dan a man disi o ferteri yu ala sani san yu mus fu du fu poti na a tori disi na a fasi. Èn san mi e taigi un dyaso, te un yere den tori disi, te a bonuman taigi un den sani disi, un no taki law sani nanga un mofo, un no opo mofo taki sani, bika wan tori de, yu mofo e lusu yu, yu mofo e tai yu. Èn efu yu go e taki law sani nanga yu, dan yu kan tai yusrefi. Èn te yu tai yusrefi leki wan libisma ini a konfo tori, dan a tranga fu kmopo baka. Taki wan sani na gewoon, ma puru wan sani baka. Son leisi yu abi fu du wan lo sani fu puru a mofo baka san yu taki. Daarom a moro bun taki, efu yu yere den tori disi, teki famiri kon a lontu, taki nanga den taki luku so, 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 èn so a de èn so mi denki fu du. Yu abi fu du. Son sma e luku a tori taki, ei, mi no e du neks, a no mi go teki, mi no e du neks. Yu sabi toch. Maar yu leki libisma mus hori rekening taki a no yu go teki, dati de tru. A no yu go teki en. Kande yu no ben gebore srefi ete. Dati tru. Ma di yu go waka kon, a heri famiri. Efu a tori disi ben de taki a ben meki a famiri disi kon abi ala sani san den wani, den pikin ben leri bun na skoro, a heri famiri ben abi bun wroko, den ben meki moni, you know, ala sani ben go switi switi. Dan na a tori disi, na a man, na a sani disi e meki ala sani disi psa. Koloku ben de hepi hepi, famiri abi wenkri, famiri abi disi dati. A no zomaar, son leisi son sma e prakseri te yu e si sma abi sani, furu moni, abi omeni sortu wenkri, yu e prakseri, ei, den sma disi e wroko tranga. Ma son leisi a de so, ma son leisi a no de so. Èn mi o taigi unu, 70% na sani san sma go teki fu abi. Èn efu yu no abi, no dyarusu san tra sma abi. No si taki wan trawan abi, dan yu dyarusu na en tapu, no. Bika yu no sabi fa den kon na en. No si taki, ei, a pikin dati moro srapu dan a pikin fu mi. Of a pikin disi abi moro diploma dan a pikin fu mi. Of a pikin disi abi so, e rei wagi kba, mi no man rei wagi. A pikin feni wan gudu man, ma mi pikin no feni wan gudu man. No dyarusu. Bika yu no sabi fa a komopo nanga en. Yu no sabi san den du fu abi. San a famiri du fu abi disi. Dan so mi e kon baka taki te yu kan feni uit taki sowan sani de ini a famiri, dan yu mus piki a famiri èn taigi a famiri taki luku so, so, so de ini a famiri. Ma efu yu abi altijd wantu san no wani du mee, den o prei heilig, te mi e taki heilig, den o prei kerkisma, want meestal, son leisi son fu den ini a famiri sabi a bere tori. Ma den e tan tiri, dan den lon go a kerki go kribi. Den lon go a kerki go kibri, èn dan in meeste geval 99%. Te yu e si sma e go a kerki, son leisi den go kibri den ede fu sani san de ini den bere. A no taki mi e taki takru abra kerkisma, ma 99, kon taki 70%. Toch? 70% den e lon go a kerki fu kibri den ede. Den go kibri den ede omdat san den no wani bemui ini na a geestelijke wereld, èn den no wani bemui ini na a tori san den afo afo den ben abi. Èn dan den sma dati no wani du mee, ma efu a de so taki yu abi wantu, tu, trara, tante wani du mee, dan den wan san no wani du mee, libi den. Son leisi yu e go a wan bonuman, bonuman e taigi taki luku no, a heri famiri mus de, fa a heri famiri de a tori no man du. Brada nanga sisa, wi e arki, famiri wi e arki, mati wi e arki, mi o taigi un dyaso, a no tru. Want efu yu mus denki wan sani toch, wan dei yu mus denki taki, efu a heri famiri no wani du, dan san e psa? San o psa? Want dan efu un no du, efu un no opo du, dan mi ede o hati mi, mi bere o hati mi, mi futu o disi, ala sortu sani, den pikin disi alamala e bigin law, ala. Dan fa? Brada nanga sisa, famiri, mati, mi o taigi un, a tori dati no de tru. Efu wantu de mee, den tu dati, den wan of fo, feifi wani go mee, a famiri dati, feifi famiri wani go, den dri of fo san den no wani du mee, libi den. Na a bonuman san e taigi dati a no kan de, a heri famiri mus de bij, a no wan tru tori. Dati yu kan waka gwe go luku wan tra bonuman. No lasi yu ten nanga a man dati. Want a man dati no sabi. Go a wan bonuman so, a bonuman o taigi taki luku, wi o du so, ma mi o taigi unu taki san o pasa nanga den trawan? A no mi fowtu, san mi o du anga unu? Na seti dati unu no abi problem. Ma mi no du noti wan ogri san o pasa nanga den trawan. Bika na den. Na a dati den. Dan yu e go du san yu mus du, dati te yu du san yu mus du, dan yu o sa si srefi taki a kameliteit o kon a gron, o saka. Unu san du, ala sani o go bun nanga unu. Sortu mofo un e meki nanga a sani disi, a de na unu. Yu sabi toch. Ma mi o taigi unu, un no lon gi den sani disi. No lon gi sani san yu famiri ben dini a fesi, ben abi na fesi. No lon noiti gi den sani disi. No frede gi den sani disi. Kisa son leisi den sani disi o kon anga ogri, anga ati, a no ogri, den o kon anga atibron. Ma omdat sanede den kon anga atibron, na bika sanede, kande langa ten ini a ten den ben tyari boskopu èn den trawan no ben wani arki. Dan wan man di kon, dan a kon teki mandi. Dan a o kon mandi, ma efu yu gi a wan bun bonuman, dan a bonuman disi o sabi fa a mus taki anga a tori disi. Daarom mi e taigi unu taki, den man e taki bakru, yorka, na takru sani, na ogri sani. Ma mi o taigi unu dya tide, bakru nanga yorka na gewoon yeye. Den a no ogri, bika te a yorka de a sabana, a yorka no e du noti. Na te wan libisama go teki en èn taigi en taki den o gi en so, gi en so, meki a kon du sowan tori gi mi, sowan tori. Dan yu kan denki srefi, suma na a takruwan ini a tori disi? Suma na a ogriwan ini a tori disi? Te den go a busi go teki a bakru fu du ogri, suma na a takruwan disi? Na a bakru, na yorka? Mi o libi a dati gi unu, meki unsrefi piki unsrefi, suma na ogriwan ini disi. Daarom un mus sabi tu, un mus denki te un e yere sama e taki. Bika son leisi sama e taki sani fu meki trawan frede. Yu sabi toch, den taki meki sama frede. Ma yu leki libisama abi eigi koko fu denki, yu meki yu ede wooko. Dan yu o si srefi taki, hei, na a tori san den sma disi e taki, a no de so. Na leki den kerkisama e kari obiaman duivelswerk, hocus pocus, ala sortu sani den gi, ala sortu nen. Ala sortu sani den taki. Ma dan yu mus go leki libisma e prakseri taki, hei, efu den sama disi san e bribi ini a geestelijke wereld, ini a konfo sani, dan den sama disi, a fasi fa den libi, dan den sma disi bo libi wan takru fasi of du wan lo takru. Ma un no meki fowtu. Den sma san e bribi na konfo sani, yu abi bun, yu abi ogriwan. Na leki te yu abi den kerkisma, yu abi bun kerkisma, yu abi takru kerkisma tu. Na ini wan libisma, den man e taki efu yu go a abra liba, na ini Amerika, na ini den wetiman kondre, den man e taki dati blakaman na den meeste ogri sama. Ma a no de so. Ini ras yu abi wantu ogriwan. Ini wan oso abi en kruis, den man e taki. Dati betekent ini wan oso yu abi altijd wan takru pikin. Ma son leisi a no de so. Yu sabi toch? Maar son sma e kon anga den tori disi fu meki sma denki taki, ei, a so a de. Ma a no so a de. Yu sabi toch? Want leki fa mi e taki, efu a ben de so taki den sma san e bribi ini konfo, den ben de so ogri, takru, yu abi sowan fu den de, trawan e prei ala sortu sani, trawan e prei kisi konfo, trawan e prei taki den dansi a faya, trawan e prei taki den dyompo tapu broko batra. Yu abi ala den sortu sani disi. Trawan e prei obiaman, Trawan e abi sani san e go teki sani na berpe anga busi fu gi sma fu du ogri. Dan yu e si taki ini ala presi, ala sani, yu abi altijd bun nanga ogri. Daarom mi o gi wan tori dya, te wan obiaman, hè, te wan obiaman kisi wan obia fu a nana tata, te mi e taki kisi, kisi, want wan obia, a nana tata no e seri obia, no e seri konfo. Efu wan obiaman taigi yu a pai fu kisi wan obia, dan a e lei. Maar, mi e taki maar, yu abi son obiaman san abi den man e kari en sweri obia. Sweri obia, dati na sani san den man meki, den man meki wan obia, dan den man dati a wan heri tra sortu sani baka. Te dati mi o taki wan tra leisi. Maar nana tata no e seri obia. Èn san mi e taki disi dati nana tata no e seri obia. Omdati yu e kisi en gratis. Maar yu abi obiaman san de, èn den taki den pai fu kisi sreka. Dati na wan heri tra sortu sani baka den taki dape. Èn pai fu teki sreka. A moni san den pai fu teki sreka, san den gi uit fu du san den mus du. Dan yu mus denki taki a tori dati na wan tori san den no mag taki. Want efu yu denki bun, yu no de gewoon taki gewoon yu go feni moni na strati, dan yu o go du sreka. No. Yu o wroko. Èn yu mus denki pe a koloku dati mu opo fu kisi wan wroko èn yu e meki moni te yu e wroko. Yu mus denki te yu taki na a koni anga krakti san a konfo e gi yu. Èn e meki yu meki moni. Dan na moni dati yu abi fu gebruik. Ma yu no mus go taki yu pai fu sreka. Of yu pai kisi na obia. No, a no de so. Dan mi o libi a pisi dati fu wan tra ten baka. Ma leki san mi e taki, taki a bigin fu konfo, te a e bari tapu wan libisama, of te a o kon bari tapu wan libisama, son leisi yu leki libisma sabi na fesi kaba taki, hei, wan konfo e trobi mi. Want son leisi yu o kisi boskopu a fesi, son leisi yu no sabi, ma meeste geval a de so taki yu o kisi boskopu taki wan sani e trobi èn yu o firi en tu taki, hei, mi skin no de wan. Mi skin e trobi mi, mi skin, mi e firi hebi, mi e firi swaki, mi e firi disi. Èn meeste leki fa mi taki a fesi taki yu o kisi boskopu a fesi, ma son leisi son sma no e bribi boskopu, of son sma no e teki boskopu ernstig. Den e taki, ah, you know, mi dren so wan sani, ah, na noti, of den e poti, ah, a no kan de so, you know. Dan soso yu si a go na wan prei, dan a sani kon sori ensrefi. Dan a sani bari a yu koko. Of yu kan de na oso, yu e prei poku, gewoon wan sani bari a yu koko. Of yu de na oso, gewoon yu firi wan sani kon a yu skin. Of yu de na oso, gewoon so yu e firi bari. Yu sabi toch, gewoon so yu e firi bari. Yu sabi toch, of yu de na lontu famiri, wantu famiri de, dan gewoon so yu de e waka kon, yu firi seki, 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 seki. A man bari dape, meki famiri si en. Èn son leisi a so a e pasa. Èn a e pasa na wan fasi, meeste geval, te yu go na wan prei, of son leisi niet, Of son leisi na a moro bun fasi, efu na wan konfo san ben de ini a famiri kaba, a man o seni boskopu kon gi yu, e taigi taki luku, so bradi, so fini, san a de. Mi o go even, efu sma no ferstan san mi taki tide, dan un kan seni boskopu. Ma mi o go even tapu a tori te wan sani fu wan famiri de, san wan famiri go teki, èn fa a tori dati e psa. Yu abi son leisi taki te wan sani de ini a famiri, taki wan of tu of fo ini a famiri na bere o kisi boskopu, èn fu gi a boskopu doro gi den trawan. Ma son leisi yu abi tu taki wantu bigiwan ini a famiri sabi taki wan sani de ini a famiri, maar den e syen son leisi of den e frede fu tyari a tori kon na doro. Son leisi a de tu taki den kisi boskopu, ma den e frede tu fu tyari a tori go na doro tu. Èn den sidon anga a tori, den sidon anga en, den sidon anga en, den sidon anga en, den no sabi san den mus du. Ma te nanga lasi, san e psa son leisi, te a sani tyari so fu boskopu kon, dan a famiri no e arki san e pasa, san den mus du, dan son leisi a sani disi e tyari bigi sani kon ini a famiri, taki a man kan meki wan fu den pikin siki, of a tyari dede kon tu. Yu sabi toch. Of dan a de so son leisi taki a famiri, wan fu tu den famiri go na wan bonuman, wan law bonuman, dan a law bonuman o taigi en taki luku no. San o psa, mi o puru a sani disi na un tapu, a sani disi no muiliki noiti moro, mi o wasi en puru. A sani san a man disi, a bonuman disi o taki, taki o wasi na a sani san ben de ini a famiri langa langa ten kaba. Na wan lei. Omdat san ede, wan sani san wan famiri go teki, e tyari kon ini a famiri, no kan kmopo moro uit a famiri. A sani dati e tan te te go. No e gwe, yu no man wasi en, yu no man du neks anga en. A enigste sani san yu kan du, na fu meki mati nanga en. Te mi e taki mati, na meki mofo nanga en, èn du san a aksi fu du. Son leisi, son fu den no e aksi furu sani, ma son leisi, son wan fu den e aksi furu sani. Son leisi e aksi libisama. Want efu a man e gi furu, dan a man e de leki a man na wan fu a famiri. Èn dan son leisi a man taki mi wani wan pikin. Of son leisi a taki mi wani wan krabita of iniwan sani. A man e aksi. Son leisi na dati a mofo a meki na ini a bigin di den go teki en. Yu sabi toch. Èn dan sowan sani e tan san a man e aksi altijd go doro. Mi no hopi mi e frede unu fu den tori disi, maar den sani disi de. Èn solanga den de, yu san gebore ini den bere disi, yu no man du noti. A enigste san yu mus du, taki nanga a famiri, taigi den luku no. Kon un du san mus fu pasa. Want mi no wani mi pikin kon abi problema later. Kon un drai krabasi. Te mi taki kon un drai krabasi, dati betekent kon un meki ala sani go na fasi èn drai a krabasi tapu dati. Den pikin fu later no e kon abi problema. Kon un seti ala sani nownow de fu du taki neks no e stan later. Want mi o taigi wan sani. Den sani disi san libisma e go teki fu kon gudu. fu abi ala sortu sani, son leisi sma e go teki den fu du ogri. Èn yu mus sabi taki efu wan sma ini yu famiri kiri wan sma, toch, kande na yorka san yu sma, kande a yorka san a sma san dede, a yorka fu a sma dati waka kaw ini a famiri dati tu. Toch? Dan na wan problem tu. Yu sabi toch? Dan yu abi tu yorka now. Wan san a famiri fu yu go teki fu kiri a sma, èn a yorka fu a sma san yu go teki. Want a yorka kaw now. A yorka fu kon teki wraak. Yu sabi toch? Dan yu abi fu wroko ala den tu sani dati. Son leisi te yu e si sma e dede, a yari disi wan dede, wan brada dede, tra yari yere wan neef dede, of tra yari yere wan fu den kon malengri. A den tori dati e pasa. A sani ya dungru. Yu e yere sma e go na datra. Datra si taki, ei, den sma disi abi wan siki, wi o tyari en go na operatietafel. Fosi den kon koti a sma, den go luku baka. Neks den no si. Den no si noti noti. A no de. A siki no de dape moro. A sma e go na oso. A sma e firi betre. Baka wan mun tu mun, a sma e siki baka. A sma e go na datra baka. A sma e si a sem problem baka. Mus go du a sem sani e pasa. Dat betekent na a tori e kori den. Na kori disi a wani meki den opo den ai taki, ei, wan sani no de bun. Kon luku san na a tori disi, kon opo luku sani. Ma son sma, tranga yesi, den no e bribi. A no taki taki bribi of tranga yesi of san so. Son sma, fa den taki a sani disi, son sma, te den firi betre wan ten, dan den fergiti sani. Son sma, son libisma e fergiti sani esi-esi. Ma den no e denki taki, den no e prakseri taki, yongu, mi e go na datra so, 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 so e psa. Yowsha go tu, disi e psa nanga Yowsha. Thomas e go tu, dati e psa nanga Thomas. Maar den no e kon na makandra taki luku, kon abi wan kruderi nanga unsrefi, kon luku san na a tori. Kon un taki a tori disi, wan sani no de bun ini a famiri. Ma yu sabi a sani, a communicatie tussen libisama, son leisi moeilijk. Èn son sma no wani taki abra den eigi problema. Den e libi en. Den e libi en fa a de. Ma te a communicatie bun, dan den problem disi e los op snel. Want te den tyari densrefi kon na wan taki luku, ei, mi ben go na datra, yongu, disi sa, yongu, mi futu ben sweri. Ma di mi e go na datra, datra fu du soso, a futu saka. Ei, Yowsha ben go na datra tu. En bere ben kon sweri, wan sani ben de ini en bere di datra mus go koti, a no de moro, den no man feni en. Ma yu sabi a sani, son sma e fergiti taki a geestelijke wereld disi na wan bigi, bigi sani. A no wan pikin sani, na wan bigi sani. Èn den no wani du noti. Yu sabi toch. Dan yere plotseling wan fu den kon dede. Dan den o go krasi den ede taki, o san? A san, a siki kiri a sma. Nee, a no a siki kiri en. Na san san de ini a bere kiri en. Yu sabi toch. San san de ini a bere kiri a sma. You know? Èn dan kande wan fu den kan opo taki, ei, bra, mi kisi wan boskopu so, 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 so. Èn mi waka go na wan obiaman, obiaman taigi mi so, so, so fu a famiri. Fa, kon un taki. A so den problema disi e lusu. Wan mi o taigi un wan sani. Den sani san den sma go teki, toch? A no ogri sani. Èn efu den sani no ogri sani, dati betekent yu man kruderi nanga den sani. Ma te yu no meki den sani, te yu no go kruderi nanga den sani, dan den sani o teki atibron. Èn dan yu o denki taki, ei, yongu, den sani san no bun sani. Nee, den sani san bun sani. Na den sama fu yu na fesi sa go teki den sani. No taigi unu san e pasa. Èn dan den sani disi seni boskopu gi unu, ma unu no wani du san den sani e taigi unu. Dan den sani o teki en eigi sani san a musu du. Na leki te wan sma wroko gi wan sma, pai a sma, a no pai a sma fu a wroko san a du, san a sma o du? O dyari go a lanti. Meki lanti du san a musu du. Of a sma o kon, o taki anga yu, taki anga yu, ei, gi mi moni, gi mi moni, mi wroko gi yu, gi mi moni. Te yu no wani arki, kande a sma dati kon feti anga yu, of kande a sma teki yu go a krutu. Dan yu pai a sma. Te a sma tyari yu go a krutu, yu abi fu pai. Yu sabi toch? Na bijna so wan sani e pasa. Ma son leisi yu abi sani taki kisi atibron, bun atibron. Èn dan kande a famiri, wan fu den tu of fo dri famiri go a wan bonuman, dan a bonuman suku fu puru a sani, dan den wasi wan lo verkeerd watra, èn dan a sani kon faya. Yu sabi toch, a kande den faya a sani skin, dan a sani o bigin teki wrak. A no trobi suma go, suma no go, dan a sani o bigin teki wrak. Dan o bigin marter dan a famiri. Tra o waka nanga broko, fu san wan gewoon den waka, den fadon, brup, den futu broko. Tra e waka suma, brup, den kisi wan sortu hartaanval. Tra wan so waka kisi wan sortu beroerte. Tra wan waka so, den kon law. Den pikin fu den leri bun a skoro, baka wan wiki, tu wiki, ala den mala e bigin law. Wantu fu den law. A moro kownu ini a famiri e bigin law. Yu sabi toch? Na so den sani disi de. Yu abi wan heri trawan baka, te wan sma seni wan sani kon gi wan famiri. Na bijna a sem probleem de, ma a probleem dati, te wan sma seni wan sani gi yu, dan a sani dati yu kan puru. Ma te yu wan famiri fu go teki wan sani, yu no man puru a sani dati. Ma te wan sma seni en kon gi yu, dan yu kan puru en. Dan a obiaman kan puru en. Dati na a enige verschil san de tussen seni anga go teki. Yu sabi toch? Go teki, kon mi taki baka, go teki, yu no man puru. Wan sma seni kon gi, a kan mopo. Dati na den enige verschil. Maar den problema san o pasa na bijna a sem, yu sabi toch, maar den tori dati abi en verschil de ini a tori. Mi howpu un ferstan san mi taki tide, èn efu un abi wan sani fu taki, un seni wan email kon gi mi tapu Guyakonfo, DJ Guyakonfo tapu Facebook, of un seni wan email kon tapu a website disi, Guyakonfo, un kan si ala mi informatie, of un go gewoon tapu mi radiostation, èn un go tapu blog, èn un kan blog mi, seni informatie kon gi mi. Èn fu dya uit, mi wani bari un alamala wan bigi odi, èn mi e taigi un grantangi tide taki a tori san mi tyari kon tide ini a program disi, mi opo wantu fu un ai, èn mi howpu mi no frede unu fu den tori san mi tyari kon tide, want den tori san mi e tyari kon na tori san de ini makandra, san wan lo sma e sidon no sabi san den musu du. Èn a no wan bigi sani, a no wan sani frede, a no wan sani fu lon gwe, lon mopo of lon go a kerki. Èn no meki no wan sma taigi unu taki konfo sani na bijgeloof sani, want efu a ben de bijgeloof dan san, pardon, san wi e si san e psa, èn no pasa, want wan obiaman kan kari wan sma san go a sabana omen yari kba, a kan kari a yorka fu a sma dati kon. Of a kan kari konfo tapu kon bari tapu sma ede. You know, ma yu abi sortu son sma san de e prei obiaman, èn yu abi son sma san de e prei kisi konfo, A e du ala sortu law sani, a e meki sma denki taki a konfo na wan gewoon bijgeloof, wan papakas, leki fa a frow mi taki, na wan toneel den sma e gi. Èn mi e feni taki yu abi obiaman, man san e prei obiaman, èn man san e prei konfo, e meki den sani disi, e meki sma denki taki a konfo tori disi na wan sortu joke. Yu sabi toch, maar a no wan joke. Na wan serious, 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 serious sani. Èn mi hoop taki vanaf tide mi opo wantu sma ai fu si taki a konfo tori a no wan law tori, na wan tori san de èn san un musu sabi, san un musu hori tranga ini a kulturu fu unu, want a sani disi na wan sani san ben de bifo, bifo libisama. Konfo na wan sani san ben de bifo, bifo libisama. No meki no wan sma taigi un law, no meki wan sma taigi un tra fasi, ma leki fa mi e taki, na so a de. Un go tyaki a geschiedenis, efu un no bribi mi, un no go tyaki en, un denki even na, un denki even na taki, hei, fa a tori disi sidon anga wi sama san kmopo langa ten a Afrika. Aksi yusrefi a sani dati, go luku a tori yusrefi, dan yu sa si. Fu dya uit mi e bari un alamala wan bigi odi, grani, mi e taki den bigi sma san, den bigi sma fu mi, grantangi di den gi mi a krakti, a koni fu kon taki tide èn tyari a boskopu fu a konfo na wi sani tide tapu a program disi. Èn mi e taki a Nana Tata grantangi di e gi mi a koni nanga krakti anga gesontu fu tyari a boskopu go doro, meki sma si taki a konfo tori disi a no wan gewoon tori. Èn dan mi e bari ala sma wan bigi odi. Srananman, pe un de, mi e bari un alamala wan bigi odi. Èn mi e taki ala sma grani fu tide. Dan so mi e bari un odi. Odi, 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 odi. Disi ben de a program A Konfo na wi sani. Disi na Gino Vien. Kriye ye barodo, yobo faude.